Hello, hello, hello. Ciah photphot dih ni, na sem man ta. Na sem man ta, ciah ding hi ta hi. Tun nu nong sam mong ciah kik in. Dam tek hiam aw guai? I dam tek hiam aw? Tuni pen khua dam pian e. Vot pian e, vot pian e. Snow bel ke sam kei ven maw. Ko Michigan lam pawl vot mahmah lai. Tuni in ah gen nop, kikum nop khat nei ing e. Tuni kikum nop in bang hiam cih leh, tulaitak a minthang, tulaitak a minthang, Malaysia minthang Sia Kam Hau thugen pen maw, tawmcik khat kuppihna khat nei nuam ing e kei zong. In Sia Kam Hau thugenna i zak tek mi tampi in za ding mawte, mi tampi in za ding hi hang. In Zomi Nam Ni le Khuado Ni lo buang, Zo puan, minam puan maw, Zo puan i ci a ven, minam puan hi. Minam puan, minam puan tunga vaphual tuangte cih bang tawh biakinn ah lut thei lo ding, tuate limlim biakinn sung silh thei lo ding cih hi ama gen pen. Tua lian bang bel Pasian nasem, doctor, Pasian nasem kum tampi dong sem khin khat i kammal pana a gingkhia ding a bel kilawm lo maw? Kilawm lo, bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Pasian nasemte a tamzaw in ah, Pasian nasem a tamzaw in ah thu a gente bang ci hiam cih leh, Zomi a hong bawl Pasian hi. Ei, ngeina hoih hong pia Pasian hi. Ei, lai hong pia Khup Topa hi, hong lai bawlsak. Ei, tua ci-in Pasian hangin ah, a nungta Pasian hangin ah, minam picing i suak hi. A nungta Pasian hangin hih ciang a tung hi hang. Ei, Topa daptoh Zomite hi hang ci-in awng ke hi hang. Thu gen leu, a diakin a pastor-te bang de, thu gen leu tua dan a gen ke. Tua hi napi in ah, bang hang a hih dan a sia pipi, mi tampi Zomi sungah mi tampi i theih sia khat in ah hih bangin ah gen mawk hiam cih leh, kei bang lamdang sa hi. Bang lamdang sa ka hiam cih leh, i minam Zomi ahi ding a Pasian hong bawl, i ngeina puante, i ngeina lamte ahi zong, i ngeina nek le dawnte ahi zong, i ngeina mo kilak dan, mo kipi dan ci ahi zongin ah, i ngeina hoih tuamtuamte, i ngeinate khempeuh i biak Pasian hong piak hi napi in bang hangin ah i ngeina puan, hih puan, i ngeina puan tawh biakinn sungah i lut a, bangzah tan i silh zongin bang mawhna om ding hi, bang mawhna om laizang ding hiam a ci ka hi pen kisai lo hi. coat suit khawng i silh zelzalte khawng a tungah na en leu cin a company min kiat ding hi. Brand tuamtuam a company min kiat lo om lo ding. I bulhtaih khedapte zong i ten bawmbi i silh coatte zong inah a brand min tuang zihziah ding hi. Tuate na en leu cin Pasian a thei lo company nei, Pasian a thei lo dawi biate i bawl zong om kha ding hi. Ei i silhte bang maw, i theih loh hanginah Pasian a thei ngiat lo milim biate i bawl ai zong, dawi biate bawl ai zong om ding hi. Tuate pen en biakinn sung sit inah kistaisak mahmah hiam? Tua hi napi in bang hanginah bang awlmawh laizanga Sia Kam Hau in bang nuammawh a minam puante biakinn sung lutpih lo ding ci laizang hiam? Tua pen kei bang sang thei ngiat lo, sang thei ngiat lo hi. Pasian thei lo a piang om lo, na khempeuh i Pasian bawlsa hi ci. Ei Pasian thu um mite in za a um hi napi hangin bang hanga in hih Pasian hong piaksa, Pasian hong gotsa, Pasian hong gelsaksa i minam puante en daihpih ngam lo ding. Bang hanga en biakinn sungah ama biakpiakna en silh nuam lo a om ding. Tua dan hong gen mawk teh kei bang Pasian langpang sen zah sen a ken a tuat kai ve, a ngaihsun kai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama piansaksa nate it in kem hi ci hi Lai Siangtho sungah. Tua hi inah Pasian thu um taktak i hi a leh piangthak taktak i hi a, Pasian nasemte bang Pasian sathau nilh taktak mi ahih leh bang hanga hih Pasian hong piaksa i minam i ngeina nikten puansilhte, i ngeina nek le dawnte a kipan bang hanga Pasian sathau nilh hing a kici khatin bang hang it lo a om thei ding? Pasian sathau nilh taktak, Pasian tawh kizopna man taktak a nei khatin pen i minam it ding hi. Kei i muhna khatna ah i minam Zomi dinpih tinten ding, i minam zong it ding, i ngeina nikten puansilhte nek le dawnte zong it ding hi. Mi lakah silh ngam loin om kenteh. Bang hiam cih leh hihte dawimangpa hong piak hi lo, Pasian hong piak hi. I minam pawi nite zong Khuado ni, i Khuado kum khat a khat, kum khat a nih vei i neih Zo minam ni le Khuado nite zong a diakinah pastorte ahi zong, mipite ihi zonginah pastorte ahih leh Pasian thu um taktak hi a, Pasian sathau nilh taktak ni ahi a leh a minam ni ah i minam pawite zong, i Khuadote zonginah kisamin kisam ta kei leh pai ding hi. Bang hiam cih leh i minam, den a i gensa mah banginah a na khempeuh, minam tawh kisai khempeuh Pasian hong gelsaksa, Pasian hong piak, Pasian hong gelsaksa hi. Pasian piansakna khat pen tanphu tha ding, man nei taka ngaihsun ding ahih manin Pasian sathau nilh sia khat pen kisam ta kei leh, hun nei ding hi ta kei leh i minam pawite zong pai ding hi. Tua pen kei muhna hi. Zong a man hi. Ei mipite zong tua dan mah. Pasian i up taktak a leh a piansaksa nate zong it ding i hih maninah i minam pawite zong thupi sa ding hi hang. I minam pawite zong thupi sa ding hi hang. Pai tangtang ding hi hang. Tua hin tulai ah a diakin a Zomi sungah Pasian nasem pastorte pen 90% pen kei i muhna ah 90%, 90% bang pen bang hi mawk hiam, amau i Pasian nasem ung a kicihna pen a bang hi mawk hiam? Pasian hong piaksa i minam lah kin ngaihsut se lo, thupi ngaihsut lo. Pawlkhatte bang Zomi kipawlna a lut lo tampi om lai. Pawlkhatte bang a na langpang zong om lai ding. Pastor pipi mate. Tua hin bang amau Pasian min a paulap a nasem bek maw, ai kei leh leitung sum le pai ngaihsutna bek tawh Pasian nasem maw cih pen kei bang khat veivei ciangin ah amau le amau kidong le ut kai ve. Pasian na a sem taktak hi le pen minam tawh kisai thupi a sak loh nading uh khat zong om lo. I pianthak deuhdeuh a Pasian i uk tektek a leh i minam pen i it deuhdeuh ding, i ngeinate i it deuhdeuh ding, i tanthu tha deuhdeuh ding pen thu um mi khat hi. Sep dingah a kilawm hi. Tua in pastor pipi tua dan khawng thu hong gen uh teh, namdangte, i kim i kianga om namdangte zak ding bangin ah zumhuai mahmah hi. Bang view tawh a gen ahi zongin ah gen kul lo hi teh, gen kul ngiat lo. Bangci view tawh a gen ahi zong tua view te sangin ah a gen lo ding pen kei bang thupi sa. Tua hi in ah vantung hi nai lo, leitung hi phot lai ahi cianga leitung nate tawh ut kei taleng, ut taleng i kipattet loh phamawh hi. Mihingte singawm suangawm pan a piang kuamah om lo. Nam a nei tiktek, nam le ngeina a nei leitung mi nam tampi sung pan ei Zomite zong Pasian in ah nam khat a hong bawl ahih cianga ei zong Pasian thupha tawh minam khat a om, ngeina zong nei, pau le lai zong nei, Pasian thupha tawh i kisap om lo. Tua hi napi in bang hanga Pasian hong piaksa i minam puante biakinn sung silh thei lo ding. Tulai pau in kidong ni ci leng Lai Siangtho sung zong om lopi e. Lai Siangtho bek a cite in ah mate, i siate zong Lai Siangtho a limsim mahmah uh teh, Lai Siangtho sungah minam puan tawh biakinn sungah kikhawm thei lo ding cih pen kei bang za kha nai lo kai ve. Tua in tulai i sia, i pastor pawlkhat pen lamdang mahmah hi. Lamdang mahmah. Pastor ka hi ci. A pawlpi mite zong Zomi vive mah. Sia Kamau ka cih nai lo maw, tua pen Zomi sungah pastor tampi tak. Zogam, Kawlgam, gam thumna, gam nihna ahi zong, Malaysia zong. A pawlpi mite zong Zomi vive mah, tui het loh Zomi vive mah. Lam khat pan gen ni ci leng, a khasum pia, a khasum a pia, an kuang ci mai ni. A khasum a pia, a vak, Zo, a pawlpi mite pen Zomi vive hi napi in Zomi nam ni khawng pai nuam lo. Khuado ni khawng pai nuam lo. Minam kipawlna khawng thupi sa lo. Cih dan khawng a om pen tampi om e. Zomi sungah pastor pawlkhat pen tua dan mi tampi om mawk hi. Pawlpi minte zong Zomi tawh a kipan tam mahmah. Gam nihna gam thumnate bang, Zomi Baptist ci tawh, Zomi Agape Bania nak tam lua. Pawlpi minte bang Zomi bang tuang lellan kei. Kumpi tungah bang register bawl kei. Hi napi in minam la thupi sa se lo. Minam pawi khawng hun zang ding petmah kicial kei leh pai sawm lo cih khawng. Ahi hang a pawlpi mite ciangah lah Zomi bekbek cih dan khawng pastor tam mahmah hi. Ngaihsut huai mahmah, ngaihsut huai mahmah hi pen. Pastor-te in minam hong vei dingin minam makai khawng sem kei ding cihna ka cihna hi zenzen lo. Tua dan hi pah lo. A thupi ah pastor-te a dingin a bang hiam cih leh, khatna ah amau pawlpi mi 50 za, pawlkhatte 2000, 3000 dong a nei om ding mimal. Tua ahih ciangin i Zomi sungah kipumkhatna a om theih nading, kithutuahna a om theih nading le minam mipi in ah minam itna veina a neih theih nadinga pastor-te i hanthotna zong tampi kisam hi. Bang hiam cih leh Zomi sungah mipi a hau penpen pen i pastor teng hi. Mipi a hau penpen, mipi tam a nei penpen pen i pastor teng hi. Pawlpi neu mahmah khat in zong mi 40, 50 nei hi. Tua ahih manin ah amau makai hong sem kei dingin a pawlpi nusia lianga hong sem ding cihna hi zenzen lo. Tua dan i cihna hi lo. Ahi zongin ah pastor-te in ah minam makaite a panpih theih, a panpih nading mun tampi om hi. Khatna bang a omna khua ah minam kipawlna, Zomi Innkuan i lamah i lawh dan maw, USA lamah i lawh dan. Zomi Innkuan a om a leh pastor pa, a pa, amah mah zong lut pah ding khatna ah. Lut ding. A lut lo, a lut nai lo a pawlpi sungah amah le zong hanthawn ding. Bangbang hi leh i minam kipawlna om ahih teh lut tek ni ei. Bangbang hi zongin ah i minam kipawlna en i phungvuh kei leh ei lut kei leh kuamah lut lo ding hi. I minam kipawlna om ahih manin ah lut tek ni ei. A lut nai lote zong lut un. Pastor-ten tua cianga na hanthawn ziau ding. Tua pen kei ka lunggulh penpen. Nihna ah Khuado kibawl, Zomi Nam Ni kibawl in amau i omna tenna khua ah minam pawi a kibawl dinga leh pastor-te a pan khatna ah a tamzaw Zomi Innkuan makaiten Nipi ni limlim kikhop pelh lianga kuaman vaihawm ngei lo ding. A tamzaw Sani ni, Ninga ni, a ni a bawlte zong a week tawh zong kituak thei. A tamzaw Sani ni suna bawl om, nitak a bawl om ci ni. Tua in khatna ah minam pawi a kibawl dinga sapna lai pawlpi min tawh a om nak a leh pastor-te in ah banga huh thei hiam cih leh a pawlpi mite tungah bangbang hi leh i minam pawi kibawl ding ahih manin pawlpi mite bangbang hi zongin ah i vekpi in ah i pai kul ding hi. I vekpi in ah pai ni. A pai lo om lo ding. I minam pawi ahih manin kum khat a khat vei hi sam ahih teh bangbang hi zongin ah i vekin ah pai tek ni ei ci dingin ah amah mah zong, pastor pa mahmah zong pai ngiat ding. Tua in makai, minam makaiten kam tul kam za gen sang a pawlpi kem siapa in kam khat na gen leh a pawlpi miten mang zaw ding hi. Tua ahih manin ah pastor-te in ah tampi tak minam sunga makaite pen huh thei uh teh maw. Tua ahih manin ah dena ka gen banga Zomi kipawlna, Zomi community a om nak a leh a lut dinga hanthawn ding, a lut dinga hanthawn ngiat ding. Tuate Zomi Innkuan sungah sumdon paidon khat a om a leh zong a pawlpi miten a piak thanop theih nadinga hanthawn siam ding e, tha pia ding. Amau Zomi sung kibual kei, makai hong sem kei ding cihna hi zenzen lo. Amau a kam uh tawh a pawlpi ciat vuah, pawlpi kem sia khat ahihna tawh amau a kam uh tawh hanthotna thapiakna ahi zong, a mipi a pawlpi mite thangah theih nading amau na hanthawn leklek ding. Tua pen tua dan hi leh a mun a mual a, a tuamtuam a, khua tuamtuam a om Zomi sunga makaite a ding zong tampi tak nuam tuam ding e. Tua hin pastor-te i sep ding pen tua teng hi ziau le zong kicing mahmah le ni. Tun pen tua hi lo in ah Zomi sungah Pasian nasem pawlpi bang nei kei, Pasian nasem hing, Pasian sathau nilh hing, kei Pasian in hong teel hi, ama nasem ning ci-in ah awng kei napi in Minam lah thupi sa lo. Minam kipawlna lah thupi sa lo. Pawlpi mite lah hanthawn se lo. Pawi khat bang khat kibawl ding hileh thudang ladang a kipelh theithei ding a vaihawm cih khawng. Pastor pen Zomi sungah tampi om lai hang. Dahhuai mahmah hi. Tua in dena a masa lamah i gen mah bangin ah Pasian in na khempeuh piangsak hi. Na khempeuh Pasian piansak hi cih um. Zomi a hong bawl Pasian hi cih siate mahmah zong tampi vei gen hi. Ngeina hong pia Pasian hi. Minam hong pia Pasian hi cih pen i siate mahmah zong tam veipi tak gen hi. Tua hi napi in bang hang amau a gente mahmah in bang hang a thupi sa lo? Bang hang minam thupi sa lo? Bang hang i ngeina pawite, i minam pawite, i ngeinate, sit le tente bang hang thupi sa lo? Hihte dawimangpa hong piak hi lo pi e. Hihte Satan hong piak hi lo, Pasian hong piak ahi ve. Tua ahih manin Pasian hong piak, Pasian piansakna khat thusim lo a, thusim lo a langbawl langpan cih pen Pasian na a sep uh pen bangci dan a amau a sem hiam? Gilpi a ding bek a sem maw? Sum deihna man bek a sem maw? Ahih kei leh a minam a ngeinate sang a pawlpi mi khat kihta zaw maw ci ahi zong tampi tak om ding hi. In tua in hih siapipi khawng in tua dan khawng a thu hong gen uh teh dahhuai mahmah hi. Pasian in ah i nikten i puansilhte hong en masa hi lo hi. Pasian thu lamin gen ni ci leng, i neih i lamte zong hong en masa hi lo. I sawm a khat a tawm a tamte zong hong en masa hi lo hi. Pasian in ah, Pasian in ah i lungtang, i lungtang hong en hi. I lungsim, i lungtang hong en Pasian hi. Tua hi napi in tuate khawng zong nak theih lo ding hi. Sia Kam Hau bangin maw, tuate bawl bang nak theih mahmah ding hi. Ahi hang bang hang aman tua dan a thu gen mawk hiam? Hih pen mi, i minam a thupisak lohna le a thusim lohna lah hi. I ngeina sit le tente a thusim lohna zong hi. Kei muhna maw? Tua ahih manin ut in ut ta kei leng, bangzah ta i pil zong, bangzah ta i hau zong, bangzah ta i siam zongin i minam kilaih thei lo hi. I sisan kilaih thei lo hi. Kei hau mahmah ta kai teh, Zomi panin ah Mangkang suak ni ngei kici thei lo. Kei pil mahmah kai teh, pastor-te bang kingaihsun ni ci leng, kei pastor khat pawlpi mi zong hau mahmah ta kai teh, ka minam pen Sen minam in laih ni ngei kici thei lo hi. Pil ta leng, hau ta leng, siam ta leng, hai ta leng, zawng ta leng, i minam Pasian hong piaksa minam pen kilaih thei lo. I sisan kilaih thei lo, i ngeinate kilaih thei lo hi. Tua hi napi in ah bang hanga en tua dana siapipi bangin ah hih banga thu gen mawk? Tuna i Mizote khawng, i Falam Khalkha lamte khawng en leng, a tamzaw in ah Nipi ni kikhop puan a nei uh ahi ve maw. A minam puante uh maw, na en gige leu cin, pasalte bang khoh khoh a kikhui sitset a tamzaw. Numeite bang nik tawh uanset tawh hin a minam puante uh kikhop puan a nei zawsop uh ahi ve maw. Hih Mangkangte uniform khoh sut khawng amau tam silh khol lo. Na en gige leu cin hih i lawm Falam Khalkha Mizote na en gige leu cin amau Nipi ni kikhop puan a nei uh hi. 90% in bel nei hi. Na en gige leu cin. Tua in ah min tua dana a minam uh it, Pasian piaksa a minam uh it, a ngeina sit le ten, minam ngeina sit le tente zong it uh hi. Pasian biakpiak ni in ah Pasian biakbuk siangtho sungah kikhop puan in nei uh hi. Mizote khawng nen leu cin. Tua hi napin midangten tua a tua ci kawmkalah en sil thei lo ding. Zomi Nam Ni le Khuado Ni ci lo buang sil thei lo ding cih khawng i gen mawk pen, guai, hong pia Pasian din kituah leu cin Pasian a lung a kim diam? Hihte khempeuh hong pia Pasian hi mawk ahih teh Pasian a lungkim mah ding hiam? Hoih a sak kei a le zong a lungsim a koih lel a gen khe kei le hoih ding e maw? Mi pawlkhat in ahi ding mah hi, man hi ci lai. Man lo hi pen. Kei bang za za man sa lo. Gentehna in i ngeinate i minam Zomi a kipan i minam ahi zong i ngeina khempeuhte dawimangpa kiang pan i ngah, dawimangpa hong piak hi le bel i zat loh ding mah, man mah. Tun a nungta Pasian bia i teh zang nawn kei ni cih theih mah, man mah hi. Ahi zongin hihte Satan dawimangpa hong piak hi lo hi. Tua i biak, biakinn sungah i biak Pasian, i Pasian hong piak, i Pasian hong gelsak vive ahih manin bang hanga en tua dana biakinn sungah silh, i silh i ten i minam puante silh lo dingah bang hanga kigen lai zang? Kisaina om lo hi. Tua hin i lawm i namdangte i etteh ding thupi hi. Tua in pastorte pawlkhat pen lamdang mahmah, lamdang mahmah, lamdang mahmah hi. Ahi zong pastor khat hi napi in minam khawng a lang bawl ci zong minam khawng thupi sa se lo, awlmawh mel lo a omte pen kei bang kai ciat etteh pawlpi a nei siate pawlkhat bang pawlpi zong khangto lo mai lel hi. Pawlpi zong khangto lo, khangto lo khol lo pah lelin tua zapi a mi tungah pawlpi tawh kisai a maw, mi tungah a len veva na zong om khol lo a kei bang mu mai a. Tua in minam makaite in ah lutang na lianga thu ngaihsun, thu vaihawm, pawlpi kem siate leuleu in ah, pastor tampite leuleu in ah, minam pawite khong kei tawh kisai kei a ci bang kei khat a om phiuphiau ta leuleu in, a pawlpi sungah minam a vei a it a kipiakhia khat hawm le kham nuam lai ci dan khong om mawk hi. Tua in ah dena ka gen mah bangin ah Zomi sungah mipi a hau penpen, mipi tam a nei penpen i pastor teng hi in ah, pastor ten dena ka cih dan in ah mipi tungah tua dan in ah mipi in ah i minam a vei theih nading, minam kipawlna sungah lutkim theih nadingin ah pastor te in ah tawmcilik tawmcilik ta in na hanthawn kiaukiau leh tampi tak in ah minam in ah lungsim nei ding, minam in ah a thupina thei ding, minam thupina, i ngeina thupina te hong thei ding uh. Tuni Falam Khalkha lamte khawng a pastor te mahmah un tua dan a gen ngiat, minam i theih nading, minam i a thupina ci ahi zong, ei tua minam hi hang ci ahi zong in ah amau gen ngiat hi ci ahi ve. A pastor te mahmah in zong mipi tungah gen ngiat, a minam a support nop nading ci ahi zong in ah a pastor te na gen ngiat hi ci ahi ve. Tua mah bang a en kipha lo, naingan kipha lo, lumiu-yi kipha lo, sipuai-yi kipha lo, bata-yi zong en leng tua zah ta amau kikhen ngiat uh lo. Ei mite dan a sim zawh lo zen a pawl kitam cih bang om lo mah. Bang hiam cih leh amau a minam sung uah, minam kipawlna sung amau kithutuak ngiat. Minam kipawlna om nak leh lutkim, sumdawn paidawn om a leh pastor te zong hanthawn, mimal a zawng pen a hau pen in pia kim. Amau tua dan a na kithutuak phot ahih ciang a biakna sungah zong amau kithutuak pah e. Kithutuak pah hi. Tuni ei mi pen tua dan hi lo. Biakna sungah kithutuak nuam mahmah napi hangin hih i minam sungah i minam kipawlna thupi sa se lo. I cianga a tawptawpah minam sungah kithutuak thei lo khat pen tawpna biakna sungah zong kithutuak thei lo i pah la lei ve. Tua mah bangah zong Zomi sungah pawl kitam, pawl kikhen, pawlpi khat thum le li pha kikhen, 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 kikhen. Tua hin i Falam Khalkhate pawlpi khat ciang mi 300 400 pha a tawm pena a khua tawh kizui a. Ei mi pawlpite ciang mi 40, 50, 100 a pha lo tam mahmah. Mi pawlpite a tawm pen mi 300 pan kipan 500, 300, 400, 500 pha zihziah pawlpi khat bek. Ei cianga pawlpi khatte 50, 70, 100 pha ding hamsa mah. Ei mi pawlpite cia USA bang diakdiak pawl kikhenkhen kitamtam mai. Tua pen bang hang hiam cihleh i minam sungah zong kipawlkhopna minam a diakin a niam penpen Zomi Innkuan ciang nangawn lut kim ding i pastor-te nong hanthawn lo. Kipawlkhop theih kim ding i pastor-te nong hanthawn lo ahih cianga biakna sungah zong kithutuak thei lo pah. Pastor-te in ah biakna sungah kithutuah ding ut mahmah napi uh in ah minam sungah kithutuah khop ding pen amau kina ngaihsun lo. Tua in i minam sungah, minam sung i kipawlna i cih pen kua pawl kua pawl deidan om lo. Mate, Zomi khempeuh huam hi mawk ahih cianga tua khempeuh sungah i kipawl theih ciang i pawlpi ciat ah zong kilemna hong om ding e. I pawlpi ciat ah pen pawlpi tawh kikhen ta ahih cianga toi mahmah i kithutuah a le zong. A zong i minam sung leuleu cianga kua pawlpi kua pawlpi ci om lo. Zomi ahihna le Zomi khempeuh huama kipawlna ahih cianga tangzai mahmah e. Tangzai mahmah. Tua hi in ah i minam sungah kipawlna, kipawl theihna lianpi, gentehna in ah khua khat ah Zomi inn 100 phak ah le a inn 100 bup a lut ding, pastor-te zong lut ding, upate zong lut ding ci ni, pawlpi namkim ah i vek a lut ding. Tua hi leh i minam sungah kithutuahna foundation pi in nei leng i pawlpi ciat zong, i pawlpi ciat ah zong ki-it kilemna hong om ding e. I minam sungah bang kigen ding? A laihsa ei Zosuan Zotate hi hang. I pawlpi a kibat lo hangin ah i sisan kibang hi. Zomi vive hi hang cih sisan tawh thu kigen ding, kigen den hi mawk ahih cianga tua pen mipite in zamun mahmah peuh leh pawlpi ciat ah zong tua kikengto dingin a laihsa kitelkhelh nading khat om a, a om phial a le zong ka laihsa ei Zosuan Zotate khat hi hang ei. Zomi Innkuan sungah zong hoihtaka ei a kipawlkhawm theite, hih dan thuneng nono tawh ei kitawng lo ding, i pawlpi sungah buaina piangsak kei ni cih lungsim kinei tek dingin pawlpi kikhen nian uh a cih zong om lo ding e. Tua ahih manin i pawlpi ciat ah kilemna, daihna, pawl kikhen lohna lunggulh tek napi hangin bang hanga en a thupi mahmah ahi hih Zomi bup kipawlkhopna, Zomi Innkuan, Zomi kipawlkhopna, Zomi community te bang hang en thusim lo? Tua i thusim photphot khit teh i pawlpi ciat ah kilemna hong om pan ding hi kei bang a ci kai ve. Tua in pastor-te bang na, kei bang kong deihsak a bang hiam cih leh minam it mahmah, minam vei mahmahna tawh thu na gen nak a leh na pawlpi mite tua minam vai na gen, na veina, na khualna, na hanthotna ci ni. Tua hangin a kuaman hong mudah lo ding hi. Hong mudah ngei lo ding hi. Aw, i siapa in ah minam it vei taktak hi ei. Bang hiam cih leh i minam pen Pasian hong piak hi mawk mah a, i siapa i hong hanthotna bel a thuman hi ei, a man hi ei. Hih minam pawite hong pai ding hong hanthot tangtangna pen siapa bel a thupi mawk ei, i minam bel it taktak ei. Pasian deihna tawh zong kituak ei, hong ci ding hi, na pawlpi mite in zong. Tua hi loin a lehlam khatah na pana le bel na pawlpi mite sungah zong minam a it mahmah, a vei mahmah mi honkhat na om hamtang ding ahih teh, tuate in hong etdan lem lo ding hi. Tua ahih manin Zomite i kilem theih nading, Zomite lawng khat ah i luankhop theih nadingin ah, pastor Zomi sungah, leitung kiu li a om Zomite sunga Pasian nasem, Zomi pawlpite sungah Pasian nasem, pastor, Pasian nasem sia tampi takte i veina zong kisam hi a ci kai ve. Minam sungah veina hong vei le uh, hong vei photphot ding. Dena ka cih danin ah, a khua mun khempeuh ah, ei gamdang a omte bang ci ni, a khua a khua Zomi innkuan om dimdiam, om dimdiam hi. Tua Zomi kipawlna a omna kha le tua lai-ah lut dimdiam tekin ahi leng, Zomi sungah, Zomi kipawlnate ah i khuazang bupin kithutuak photphot in ahi leng, lawng khatin a luang photphot in ahi leng, Zomi sungah pawl, Zomi pawlpite sung pan pawl kikhenna, pawl kitapna cihte khawng zong hong tawm zaw deuh ding hi cih kei ka muhna maw? Kei ka muhna hi. Tuna gentehna in upa nga lakah thum pen Zomi Innkuan lut ding, nih pen lut lo ding. Gentehna in hih a lut teng thum sung pan khat in ah bangbang hi leh, i biakinn, i nitak kikhop, gentehna khangno kikhop i khak mai kul in ci ei, gentehna Khuado pai leng hoih in ci ei, ci-a mansu tuan ding a meeting ah gentehna in. Tua leh tua a lut lo upa nih in hong nial pah ding ahi ve. Hih Khuado pawi leh i biakinn khak ding bang kisai lai zang, ei thu hi lel lo maw hong ci ding hi pah. Lut. Upa nga lak pana thum lut, nih lut lo ahih cianga tua upa nga teng zong hong kilem lo ding hi pah hi ve. Gentehna in hih upa nga teng sung panin ah a vekpi in Zomi Innkuan bang lut hi leh kithutuak mahmah ding hi pah hi ve. Ahi ve, i minam pawi hi ve na. Biakinn khak lel ni ei, kum khat khat vei sam ahih teh. Tuate i khak loh ding zong ei thu hi sam ahih teh, ci dingin a siapa in zong hi mah ei. I minam pawi ei pai kei leng kua pai mawk ding hiam, na ci suk beh lai leh kilem hi ziau lel e. Man hi ziau. Kitot kisel nading, kimainawhmawh nading om lo. Gentehna in, dena thum lut, nih lut lo, thum in hoihsa, nih in hoihsa lo, kan kuat, a siapa in ah, ahi, a lut lo tegel i maitang zahtak hong hi lai leh tua pawlpi sungah upa sung zong kilem lohna om ding. A tawpna, gentehna in siasuak semsem le pawlpi nangawn zong kitam thei. Hi mawk a, ka cihnopna ah hih Zomi kipawlnate ah lutkim, i vekpi in ah lutkim photphot leng pawlpi ciat zong cidam zaw deuh ding hi. Pawlpi kitam, pawlpi buai, pawlpi kitam, pawlpi buai zong hong tawm deuh, hong tawm zaw deuh ding hi ci kei bang um kai ve. Tua hin i vekin lut leng pawlpi upa khempeuh zong Zomi sungah, Zomi sungah kipawlna sungah a lut khin hong hi ding. Siapa kipan pawlpi mi khempeuh a lut khin hong hi ding ahih cianga minam vai bang vai ah kithutuah loh nading khat zong om lo. Tung genteh dena ka cih danin ah a lut om, a lut lo om. Upa thum, upa nga lak pan thum lut, nih lut lo. Hih a lut lo tegel in Zomi tawh kisai a tamzaw za nuam lo ding. Ahi hang hih thumte zong na vei mahmah ahih cianga a tawpna kilem loh pen hong tam mahmah ding e. Kilem loh pen hong tam mahmah dingin a tawpna pawlpi sung nangawn buai zo thei ding. Cih dan hi na, kei muhna ah. Hi na, kuamah khempeuh i minam i pai thei hi lo. I minam pen kipai thei lo. En i puah i zun ding thupi, i puah i zun kei a leh kuamah in hong puah lo ding, kuamah in hong zunsak lo ding mate. Tua hi na, kuamah khempeuh hanciam ni. Sia Kam Hau zong a mawhsak hi sam keng in, ahi zongin ah kilawm lo hi maw, kilawm lo hi. Hi ni dan thu khawng i gen, nong gen ding uh teh zong hong khuangai phot un. Tun pen media hun ahih teh hong khuangai phot un la, hong pilvang phot un cih tua zong hong thum nuam ing. Ci ni ei leh, tua zah ci ni ei.